Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan aparang iti pannakigasang-gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Ti Project Da Rosa. Dito'y drama tayo. Doming, babali namin. Ada binukalmi nga asosasyon dito'y barangay, Dom. Anya mo dahi kang asosasyon? Sa godain ti may sang ordinansa ti ili, maipapaniti pa nagmulmula. Mayat ma. Wandom, saan lang nga nadagiti agtaltalon, wano agmulmula ang nalawat ti daga amulmulaan da, ti mabalin at tulungan ti Department of Agriculture. Kasano na ita? Survival gardening. Mayat ah. Kat amom, mayat na talaga da ito'y abinukalmi. Apay may. Tapang rugyan santi pa nagkakapya dagiti sigod nga agaapa nga agkukumari. Apay, asino nga kukumari ayat ti agaapa? Di mo't nabayagan adi agtungtungtong dama ng almaya kan manang sipen. Nang rugrugi dayta, idi nagpabunyag ni manang almaya ija inauna nga anak da, asaan na nga inraman ang nagninang ni manang sipin. Ngayon, malagip ka. Manutawon di anak ni almaya itanay. Sa nga pulon Ni, nabayag na ita na. Wen nga rod. Nakiragop mo't langin ni manang sipin iti umong mi ababae dito barangay. Sigod nga may paspasuli na lat bagbagina. Saan amak yung umong? Ang nagado ti masasauna iti liklikodan dagiti pada na ami misis. Kat ita nakiumungan. Wandom! May sapay kit di ka dagiti na appointaran yung officer Iso ti PRO, wano Public Relation Officer. Ay, kapag iso bagay na. Apoy ako na mabagay na. Di mat nalaing nga istorya. Kaya't nasawon, nasao. Bagay na at nalaing tayo nga taang makigayom. Sa bagay, madinsa. Apaya mati. Basta, madinsa. Ang mga nudinan tuman anadan ti dila na kat tintula is istoryaan nan may papankada kami akakadwa na iti asosasyon. Naita, tisiputan niya. Magamat na na-encode ko niya pa-encode ni Rosa Violeta. Tani, hindi man magawin na lang, di pa nagtuglip ka. Napintas may inapanonot ti ili. Saan nga ta? Nga itirong-rugi lang na ita. Ay,
Dan na ni Manen ti eleksyon. Sali na nakaskas daw. No ano ti mabukbukil ang grupo. Basta masungadan ti panagbubuntos sa taway. Kanya-kanyang diskarte man nang tagsagsaga na politikaw. Uray pandemic. Matuloy ito nga ta eleksyon. Ay, yakon malaplan. Ridap ko pa eh. Reguladan. Lumalpastikan. Awitan ti kungala. Katarak nanti kinara. Ay, no kasta sika ti presidente ti grupo ya babay. Wandom. Pakaidayawam na ita. Sika ti napili da amang da ulo ti grupo yaw. Pampanunutat nga rod. Amang ano saan ko akabailan? Kabailam? Nalaw na ti trabaho nita. Tinapatay. Kabailam nga ida uluan ida. Wan matkit di Ado mo ti gagaya mo di munisipyo. Ado ti makatulong kan ka. Wan. Nakaan-anos ni Ma'am Fina. Iso ti pagpatpatulungak no da saan kong among aramidan. Nay, anda tao Rosa. Ay siya kundi mang kita. Mabit lang! Umayan! Apuradon sampay. Ay napong, imbagta na danon ka, Rosa. Oh, apay manang pining. Ay, sobrang kapay Ay, talaga, sumragak na ni. Medyo atindog ti ibagak. May panggap da ito, iti agbalin na project tayo, iti asosasyon tayo. Sige, tuho kapay manang. Pagkagsakit di ti gagara, manang pineng. Ay, talaga napatag. Pagsayaatan tayo amin, dito'y barangay tayo. Nasaya at Talaga. Kwa, kaslahan na mag-aandi karabukob ko mabalin ti makiinaw mo, Rosa. Ay, Una. Tinasayaan. Umay ka na ije kusina, tayo ije tang agsarita. Agmerienda ta, bayat ti panagsarsarita ta. Napintas daya ng baga ni Pining. Ngam nasaysaya at mapankapay nga umuna iya opisina ni Councilor Igan. Pampanunutak nga roday ta, tatang. Ni Councilor Igan ti Committee iti Market, Trade, Commerce, and Agriculture iti ili tayo. Iso ti makatulong kada kayo iti buklen nyo a committee. Talaga nga iso, tatang. Nakasarita kon, kat day tatiga po na nga inumong ko, dagiti kapadak akamang iti women. Matlagayam. Napintas dayta anak ko. Ituloy yun dayta a project yaw, tapno adaman pakakumikuman dagiti agkuna nga awan maaramid. Ket panggapuan ti agtutungtong ditawin agtutungit. Ngarod Panggapuan da pa yun nga chichinismis. Inton kon, adang kagaapan. Maliklikan dagita no adda pakakumikuman da. Ken, pakairanudan da pa isa na ya. Wan tatang, para iti pagtangan ti tunggal pamilya ti ayan ti focus iti daytoy. Masukay ti nakatiwangwang apas ti sular, wano arubayan ti tunggal balay. Kasmetla iti nailungalong idi a backyard gardening dayta. Wan tatang, ngam daytoy kat ada grupo. Mangkita kami ti lugar a mabalin mga pangipwestuan iti project. Project ti asosasyon. Ngala, kitain nyo ti pagsayatan nyo. Pakaidayawan tayo diti barangay, no adda maramidan nyo a babae. Wan tatang.
Dagiti launay agtagtagibalay nga awanan ti sabali nga amuda nga aramiden. No di ti aglaba ken agluto laeng. San lada gitamot Di among aramidin na giti ibagbagam Rosa. Anya pa'y tatang? Siyempre, agtaya. Ala ni tatang! Tila ibagbagata. Unmat! Agitaya iti dakulap, ti kahit ko asawin. Dumawat na iti kwarta ka dagiti lalakay da. Si Kamit. Wala niya. Siyempre, awan income da. Tagabalay dalaeng. Dumasuruan dan iti project. Kat agaramid danto niti bukod da. Makaininot danto niti budget. No apitan dan ti nagbanuganda. Nenenay, da kaya babae dita, di kaya aga-ariwawaan, mga ruginti meeting. Denggan nyo ti ibaga ni Rosa. Napintas, ti nagmimitingan da kadagiti kapada da leader ti barangay, may papan iti panagbula, ken panagtaraken iti ikan. Wala na supeng. Adda na pinta sa project. Way, nagpaiso da ita pineng, agtitinulong kayo. Tanapintas da ita para da kayo ngagngayangay, ngagpadpadakkel kadagiti anak. Kan nagpapa-eskwela pailaan. Bayanda kami na senior citizen, kasabali mo ti Project May. Ay, andan ni Rosa. Dayta, nada ni Rosa. Ala Rosa, umay kan. Agmi-meeting kayo, tap na makaado kayo, iti mapagsasaritaan. O anya, asino dagiti sumurot iji Linton Biyernes. Mapantay maki-seminar. Workshop iji multipurpose hall. Maipapan iti nukasano ti agpatubo iti uong. Umay mang seminar dagiti taga Memorial Stage College. Sa nga 15 a participants ti kasapulan. Nala, umay kay agpalistan. First come, first serve. Muna ako. Ay, oras siya ka. Abay. Napintas matipinpuyog ita na iti babae di ti barangay, chairman. Wen, kit bareng ano agtultuloy tinrugida a project. At dan sa kano mabalinda paglunan no umutangan iti mabalinda agastusan para iti individual a project da. Individual? Uy, Ah, tayo di agangay. Napanunot ti daduma nga amangan no addan to ti sanda pagkikinaawatan iti group project. Wano project ti asosasyon da. talaga asa na maliklikan ti sanda pagkikinawatan no awan ti kooperasyon ti daduma. Baita nga ron. Ado ka nung amin ti kamang nga talaga matan nangato ti kutit da iti trabaho. Nang runa lang roda no panagmulaan. Sa siyempre, aggamulo da iti daga. Ay awan aga-apadan to ano da na ilok asa daw. Isu nga roda na panunot da nga unaan ti individual a survival gardening. Nasaysaya at pay no kasta nga dasadot. Di tanto ti pakakitaan kadagiti pudpudno asadot kagawad. Sige laang tikoy. Bukwalo maging gayong to. Apag iso day tapakaimulaan dagiti bin-e iti Bagyo Beans. Ado mo ta pinuon ti Vince ti maimula dito yun Manang Rosa. Ups. Ay, mapan asang-sang agasot ti bukal abin Ngam no agbyag da amen kat agbunga da ay siguradaw. Agdan pag natangan may. Una Manang. Di pa'y isunto agatangan yawn. Libre. Reskonto pa tinating yawn. Ay dayta tinakapanunutan may ti kastoy. Sumot lang at damot garden ni Bakit Kaon. Pinabukwal na kanya kay Jelly kung tibalay may. Talaga? Uwan.
Talo aplat kay inarabin na pagmulaan ka no itipitsay. Ikamayat Talaga amayat Manang Rosa. Naliklikan ni bakit ka ti mapan makitungtong 8. Apakasagsagapan na iti chismis. Chismis ng tumag. Naintol kwan. Ay, pakipeng-pengetanan. Wen maliklikan na daytan. No adda garden nga si kasuna iti backyard yaw. Kumusta dagitay pagpatubuan iti uong ginatangyaw, edi napan kayo nakiseminar. Adda nagtubtubo ka dagiti adda kanyak nanang. Ay tiyakla mo ako dagiti kakadwa. Ay inaktuman kayang bisitain dagiti pagpatpatubuan da. Wen monitor mat lang idarusa. Maamwam itan no naawatan dati impalawag yan naglakaw. May sapay dita pa kay sisumak hindi na pang kami nakiseminar nanang. Aduti sana makawawat kadakwada. Tadi damat imimdangan di bagbaga di manglikliktur. Sakit ti kaadwan daytan. Kas mati di gong gnumi a senyor Magsi istorya dagiti adda iti likod. Inton kwan saan dan nga mo di napagsasaritaan. Sa inton kwan isudam tumot lang tinariklamo. Kasta ti kaduan namot ang mapaspasama kiti meeting me. Banag ang makapaluksaw no kwan. Iso nga ti kasapulan, Rosa. Yun anos adi maibibos. Ay, mabit lang nanang ata. Tawag mo ni Manang Pineng. Hello, Manang Pineng. Ay na, Rosa! Nagatong tinagtubo nga uong kao. Umay mumut kita na. Ay na! Oh? Nakapatubo kan? Ay, sus! Awan! Excited isungay niya, wag kumanadagos kan ka. Umay mo kita na, Rosa! Sige, umay kami kini nanang. At daita dito'y balay ka. Ay, uwan! Ayapam din na nasupeng, tapno makita naman. Sige, Manang. Umay kami. Apaw, nagadaw. Day taat. Ngam nay, pinaturay mo mo ito ni tinagukrad day ti hostaw. Sakit. Apaw. Nagpintas nga minabuybuyain nana. Katapay nga di mo nalangayin luto. Tapno sindayo kumamutan. Ay, napaktupay nila kay ko. Di ipilit na nga alaan. Ta isagpaw na kano. Di tay ginatang na ama bulong ti pariya. Ay, nagluko kan Pineng. Inapampay. Imbis anaragsak kayo kumanagsangoan na nga no inlutom da ito'y oo nga si Dayaw. Sayang nga agpaiso Numalpas na lang, Manang Pineng. Ay, hawinan niya. May ayatanak nga ro damang buybuya, nana. Ang, sige, ala. Ala, dagitan, taisot pang maliman men. Tadikat mabsugla dagita mata mamang buybuya. Nga magkirkiraos matgam tabuksit nila kay Mao na mangim-imagine iti uong anasagpawan iti bulong parya. Pang maliman nyo kuma. Saan kit dahin? Kidi Ay, po Pining aya. Kumusta ti project da Rosa ay asosasyon da, kagawad? Makumikumot ni Rosa. Kinumpleto nan sa nagiti requirements. Ay nasaya ata. Sayang mo't da jay no di da si kaswan. Tulungan ida ti gobyerno. Kasta nga rod ti ko na ni Rosa. Dakkel ti gundaway da makadawat iti tulong wano pundo ti DA. Basta maornos da nagiti requirements. Dahita ti may sakit kita ang ti gobyerno. Dahita adda timpuyog kan panagtitinulong nagiti tao. Nakitak dagiti individual backyard garden nyo. Ado ti dayawag, tatalaga mat makitan ti nagapuanan nyaw. Ngam dagiti napasyar ko, nagpatinggan at pan nakaitukit dagiti bukal. Nagtubo da, kat nakakaamudan sa mata na nagungungaran. Tadi mo't tinaripato tay nangimula.
Dagitay mo't pagpatubuan ni ti uong. Ada dagitay saan anak kauray nga agtubo, dagitay uong da. Saka ka din balang ka ang tawan mo't mauray ka ang nagtubaw. Sayang. No inuray mo nga da nagtubaw, di nakairanudam ko mauray na minsan lang. Nagriga mo nga minti aguray, Rosa. Ang imbaglakit din ata damo na uray ko. Agpay suday ta, narigat ti aguray. Nga madamat gungguna tinaanos nga aguray. O anya, mayat kayo nga ituloy tayo tayo project arinog yan tayo di damaw. Sige. Adan simang pat a budget na. Nagwarta tayo. Jack imbagbaga kada kayo. Ngamin tuloy ko tayo project proposal tayo kat in-submit ko di Department of Agriculture. Isu nga ita, adan confirmation. Makaala tayo iti budget. Tulungan da tayo. Ay, napagpagbigayan tayo. Ay, nagkayaan. Pagbigayan tayo, ano ka? Anya? Ay, Wun Rosa. Ay, nasaysayaat. No, pagbibingayan tayo. Magsi papintas iti project nan. Kasta. Anya? Kay salbag kayo. Lukas sa ti kayat yaw. Ay, awan langan dagpag project. Mangibabain kayo. Nagakasta. Narigat yung mga wardas iti trabaho. Nang ruro, no. Ay. Natagtagainap kumot ng asosasyon na Rosa. Ay. Mga pagkonsumisyonan ng tularay dyan. Ma-imagine ka, oh. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Hadto iti istoryangin kambinalwan. Kapremanen, dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Lakay. Ay, Abay,
Kas ka lang nakakita iti Iti kapre. kapri manan. Unkat nga ta. Ay na, hindi pa ilapunak nga da kapre nga gigan iti duduogan na mangga. Mapabasol man nga tanti manggak akunak. Kapilitan. Binayak ang nakalukat ti tawa iti asidag ti lababo iti agin inawak. Pasaray ipurwak ko ngamin ijayan ti mayinaw ang makasulat iti lababo. Idi impurwak ko rin nagukisam iti saba. Oh. Kalaat ang nakakita kiti kaslalin ti ang nagsilaw. Kaya po, nagidip matlaan nga dagos. Linti. Nasilawan na ka nga raw. Isaan ata apagapaman laan naggilap. Mismo nga iti kapuskulan ti bulong ti nakakitaak. Awanday ta. Ay naumay ka di kusina ata paliiwan ta. Na. Kaslimbang papay ka ti ulo ko niti panagriknak. Eh, Bay amon dyan inawam. Ituloy mo na bigatan. agam nakalukat di tawa. Umay kan ata inta irikap. Ay mabuteng ako na sisaklaan. Bay amon. Inton bigatan. Mabuteng ka? Ne. Saan? Anya ko matikabutin ko ngay no kapri day jay. Ay nalakay. Sa anak ang natay ka po iti kubid ng mga numatay ako niti buteng no di mapapanaw day jay nga kapre. Awan, day ta kapri dita. Ala, umay kagad maturugin. Ipabikatan day ak kapri. Pwera ti mangga ka dagiti pagbalayan ti kapre. Baliti winutay nalayog ken nabulong akayo ang maawagan iti kanarem. Dagijay ti balay ti kapre kas kada kaibaan. Saan akaraman ti bangga? Saan mo ti kunak? Alaindan, umuna ka ta dituyak likudam ba kay? Sapay din samot agdepos dagito'y simgar abuok kong. Oray to, pay dagito'y jak na ahitan a barbas ko kit nakatududa aminin. Mabutang kan samay. Ay, saan? Apay kita mabuti nga kung kita makikaro bala siguro mo di kapre. Lupod nung ada kapre dita. Ay, lakay. Malaintan. Kadwaan ka. Ang mga lumakabat-bati kakit di. Alawag, sige nga rod. Duwatan ang mapandit a kusina. Jesus, ang mga nunagnan iti tawa si Mrek ti kapre, ngaglinlin ti iti tuktok ti mangga dit ampir ti kusina. Nay, tatang, nanang, sinapsapa yung matin malatiwan. Wan. Nagsapa kami ngamin anak kareing kan tatangyaw. Tanala daw kami anak katurog iti rabi ay. Nay, kasano na ito? Nasapa kayo anak kariing, tanala daw kayo anaturam. Ay, baliktad sa. Wan, baliktad sa jaimbagam, nanang. Pudno di ko na ninanang yaw. Nasapa kami anak kariing. Alas 5 pa ilaang ket nakamulagat kami. Ta nala daw kami ngamin anaturog idirabi Nasa pa anak kariing, tanala daw anak katurog. Way. Apay ka di tatang? Apay nala daw kayo naturog sa nasapa kayo nakariing. Wan takas laad namang bambantay kada kami apasaray sumiri pitirag kang titawa iti silid. Nge, asino ko matiagsirip? Di pa ila makubig no asino man tiagsirsiray. Ngay, Rosa. Ay da, kapre nga tao no kay baan. Well, nagpaisot ako na makubid la ko nga dagit ang paraswang makubid na nga taay Ada kapre, ijayan niya. Ay, adan sa. Sang kasakroin na kayo na dyan, mapasok yan niya. Ay, duweng, di ka man mangbutbutan. Di man dagdagan ti aligagaw ni nanang yaw. Ang mga no agurigor kit di. Ay, Hala, anya nga mi tinapasamak, nanang. kasta unay nga mintipan nakakigtot ko dirabi Gaputa kasla adalinting agsilsilaw iti tuktok ti mangga. Lente? Kapre? Mga tawin no kay ban. Kapre at atang.
Ang saan lakit di alinte di nakita ni nanang agsilsilaw. Danya ko ma. Tayo nga tabako nga amal ti kapre di agsilsilaw Naitay pinadis na. Tigan ti arab di kapre nga atitidog dagiti saka na. Ano agmas nga ad. Kat nangat nga tunto dagiti tumengnan ngam titok-tok na. So siyempre, takkel mo ti pinadis na. Sininjan na nga tadajay, kat isot nakita yung idirabi ay. Aniya? Imbag tanapan ni Rosa iti ayan da katugangak. Isom timangkad-kadwa kanina na. Lumapan ni tatang iti barangay hall. Mangilip pasak mo diti may isang istorya. Sa kaya sumarunuak iti barangay hall. Anya nga taanya pinapintas arubyak na istorya. Medyo nasayod ti pa nagpanunot ko iti suratag. Basta ilad ka. Sa agdi 4 anak data. Barang ada mapanunot ko anak pintas na ideya ita. Nanawaya nga panunot. Perwesyo day tabanggayaw. Isu apukanan yon. Nenenay. Apay apukanan mingay kat pagnumnumaran mi ti bunga na. Ken awan mo tinagsalip ayak asangana anang linong iti ayan niyaw. Iso ngawan karbengam amang papukan. Pinukan kon tinagsalip ayak di talakun niyaw. Agkayag na ron ti bulong na ngagreg-greg dito yayan may. Nah, Kati supaya sagsagadag. Makabandaw. gagangay dayta karuba. No makapangpangan kay ti bungat mangga inton panagmamangga. Dumawat kan tulat tata padawatang ka. Sana ko mga agri-reno, di kay nakaimimot. Nay. Nay, apay, pinadas yun ayat iti mawat iti bunga da iti mangga, ket di kay inikan, Dagiti ko ba bunga ti nagsalip ayak asangana ti pangramanan mi may. Ngam imot kayaw? Nah, Ha? Pinalungpungam kiday. Imot kayo kiday. Isuapukanan niyaw, tamanggayaw. Kastagayam. Uray siya ti manangdan, iti mangpukan. Awan karbanga mamang papukan karuba ken mangbilin kanya. Ang sige pasensyakan. Ngem saan ko apukanen ti manggak period. Ha! Makamu ka. Ha! Babain sakit, day tinagapon di ta kapre. Ha! Itaray-taray na ka, makitab. Ha! Kapri ka no? Babae a kapri kat itaray-taray nak. Agkras kanyak ti kapre. Pangkapri lang ako. Adan sakit kapri anadlaw ni Mrs. Kapot di tamanggay ti amper ti kusina. Bakit? Anyat ko nana aya. Kaya't nakakasubang itay. Ta ipilit na aperhuisyo kano kadakwada ti agregreg abulong ti mangga. Ngem nagpaspasin siya ket sanak anak kirikyar. Ngem edital likudak kuman agsagana akanaw na itaray-taray nak ti kapre. Anya? Ay sus, ang mga nagpaiso ti atap ko ang adakapre di talakay. Ang mga no nakita na matan, isuapapukan na pa iti manggatan. Ay ket paliiwan ta. Ay kat napudno nga adakapre. No di mapapanaw ti kapre. Anya nga rod ngay. Basta jak po kanan ti mangga. Idaw-dawat tayo laeng nga iso ti makovid.
Tapno awanan ti rason ang mapukan ti manggak. Period. Aniya. Mamati kayo mo, nga da kapre di tamanggaya o tata. Medyo. Panagnikan nyo pa nga umuna. Sayang man, no kapulat ibagbagat ti kabusor yung akarro, bakit pukanan nyo rin tagbungbunga amanggaya? Wen mo, tatang. Sayang. Ay, Saus Rosa, ading ko. Bagbaga ang dagita dadakil mo. Amangan no agbalaw kay tulaan ay. Kay, agkukaw na gaya man. Taintaray idan ti kapre nga agap-apon di tatuktok ti mangga. Ah, Ha! Agsaga na kayo di sa abay babae na jay. Ngay. Ah, di, pagkunamot nga da kapre di tatuktok ti mangga manang. Ay, basta da kapre di ta. na. Ada ka na kayo na ano mamaki kayo. Undo saan? Ah, ay, ada ka no kapre di ta. Ano dyan ko na? Babae ka no a kapre. Umapaladay ta, tawan manggada pagburasan da iti paluumanda, no pa nagmamangga. Oh, anya ngay. Anya nga ron ti aramidan niyo, tatang. Ay, sana mapukan da mangga. Ay lakay. Kasanunupod no nga da kapre. Kat itaray na tantaw, no itaray na ka, kas iti bagbaga da ta akaruba. Ang mga niraraman naktupay ay. O, di mayat. Ah. Mapadasan ta ti ubaan ti kapri. Anya, ay, hisika lang nga. Hindi ka sa nung around. Papukan niya. Ha? Kaya no niya desisyon niya, tinakayaban lang iti barangay tanod. Isudan, titangdanan tayo amang pukan. Ay, saan? Wan. Diyak papukan ti manggami. Sayang dagiti nagadwa bunga na. Ngam jay kapre, gusteng. May amon dagi jay bunga na ata maburas tumatay. Armak! Ay, gaya maklangan di kapri. Anya, Sayang mo dito manggan no pukanan. Bakit? Wen mait. No siya, uray ada kapre. Ay, saan ko akit amapukaw da dya mangga. Makita. ah, Gaya mo tati kapre, Rosana. Di, apay nga iramraman na tatang. Tap no ada kadwak Sa may isa, barbaring no may ayuking ka. At agsingsing puten, no bilang naluko kapre ti adda dita. Anya, mayat ka Rosa. Dua kayo kang tatang ang makigayam iti kapre. Ay, ni tatang latan Ang mga nusaan mat akayat jay kapre ti bulgar apan nakigayam iti tao. Ay, sikalatan, tatang. Di ka sano, Chairman. Saan yung intolok ti kayat di karo bayo ti basura? Ha? Ay saan? Ay, anyan. Gaya maklangan no pudno nga da kapre ijay. Sayang di mangga kagawad. Kapre. Kapre gaya ba? Gapoy ti kapre. Mapukan ti mangga di kada ti kabaot ng anay mula, Chairman. Ay, dahi tangarod ket. Nakasaysayang kagawad. Awon gayam. Ah. Ayuyang mo ijay balay na. Anya nga iti bagbagaking ka na dyan, Mrs. Cordapia kapay. Ah. Da kayo mo, Chairman. Saan akordapya tinahagan na? Iso nga rod tiyam mo kanagan nakagawad. Karinya tinagal na. Ah, Chairman. Adayon nakasinsin ka, Engam, nasingid kanyak tapasaray siyak ti baon na ngagbagkat kadagiti gatangan na abagas. Ah, Danom, ken nuan niya pa'y anadadagsan. Awan ngaming kabalay na alalaki, Chairman. Wen ata balon siya. Wen no, adda ije abroad di asawa na. Kastoy na, Chairman. Nabalo, ide ijay Manila. Isungarod nga, imaydan dito isakbay ti lockdown. Natay iti COVID, di asawa na. Ah, May sansa ka dagiti kaunaan na biktima dito Pilipinas. kasta gayam. Imbag ta di na inyag dito iti COVID. Akat kasanaw di kapre. Eh, kasauyo aja kapre no ta. Pudno nga tayang nga da kapre di manggami. Amangan mo't no pod no ba? Hanyan.
Sayang di mangga. Isu nga oray pudno nga daka pre, saan ko apokanain kagawad? Chairman, sayang mo butos ti manang karinya no addan to pa eleksyon. Anya? Dito yun nga agbutos no addan to pa barangay eleksyon. Amuyo mat ana transfer dito yan. Kasta aya. Oh, Chairman, sayang ba butos na. Ang mga no isunto pa ti pakaabakan nyo. Ah, awan koneksyon ni mangga kiti eleksyon kagawad. Isu adi mo sa unti kasta. Saan amapukan jay mangga? Period. Awan ka mana. Ay, nagbayagan ni Gusting. Itay ko lang nga imulog tapaliiwan na kanunupod no nga da kaprin di tamanggawan no awan. Kasanunupod no nga adda. Kat kamagana ni Gusting. Ay, inak sulutan. Rumara ko dito kwarto. Sulutan ni Gusting. Uray, tanapig sa tisi ilaw ito'y linti nga itay ngayon sa ganak. Silawan mi tituktok ti mangga. Mas dawa ka. Tawanan ti bubutnak. Kan uray siguro ni Gusting. Napukaw nga ta ti bubutngan na. Isu adi pala nagsublay. Teta. Apaw, nagsip mo ti tiruar. Apay ngay. Inibdap nga ta ni Gusting kay Lintina. Ay, makamuditan. Mapanak di ta rubayan iti. Chubing, Ha? iti pong may karinti. Uwan. Apay, apay, lakay, di ka mabutan. May bayat ano nakasilaw ta. At namasilawan ta ti kapre. Nadlaw ko. Ngadda di katuktok ti mangga. Anya, Kasasawok itay. Ngam di mo't agsaw. anya. Agsaumot ay ti kapre. Ay no agsaungay. Ay, Jesus apo, lumablaban ti ulok Gusting mabuteng at matlagayam. Di kagbuting. Santa mo't adangran. Gayi mong talaing. Ay, si Kalatan. Dito ka lang raw. Ha? Saan ka mabuteng? Saanin? Sige. Tama pa nakitisiyok ti mangga. Dito'y ka lang ayan tiri daw. Sige nga. Agad na't kalakay. Ang mga napagbagtitan na kamati kapre. Ay, nagbayagan ni Gusting. Diyak mo't mauray ang nagsuple. At natataulan ni Rambutan. Surutot lang ni Gusting. Di sumsumka Rambutan. Siyempre kakitay dito'y palayan ka diyak mauray ang namrumarak ng lang. Ay. Silawak ni pagbagdagat katani nakasipsip. Iti pong may karinti. Ayan mo ka banda. Iti pong panakit. Huwag. Ang dati ito'y ampun ko sa sige. Umayak dita. Sarin. Dita ka lang tanayin tiri daw. Ha? Urayang lain. Tapaunugat niya kapri. Ay, nakasta. Pudno nga da kapre. Ay, agure aklatan dito eh. May pasir. Karuskos na. Dati woman dito eh. Ha? May pasir ka. Mululog di kapre. Urayik dito'y abay ti pong di mangga. Pasabtak asilawan sakbay nga diso iti daga. Hindi ka. Aha! Ay, kapre! Ha? Pinandagan na ko babae. Kapre. Kinubabahan na kami din na kapre. Umayan talaga dito kapre. Sorry! Naging
Ha? Si Kaka-Aruba! Kaprigan! Babae na ka ni Gustay! Oh no! Awan babae ka kapre! Ay, di na kami rabawan. Salbag kayo! Pre, babaya ka pre. Nakay na ko kumano dito ka pre. Babae ka pre. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Domi, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo. Di Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, padre. Beng, tubeng, sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagdagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya na Pauluan. Ti kagawad aman nakiponsyon. Dito'y drama tayo, Domi, mabali namin. Naimbag ma, may palubos itan ti pa nag-uumong dagiti tattaaw. Basta la at dalakat distancing. Adama lang nga nagkakasar kas kada ag-celebrar iti birthday. Una, mabilang lang nagiti bisita. Saan abalin? Makapagdanggay lakat dagiti agkakabagyan. Kuwan matket niya. Kan nadamang pagimbagan ngayon sangbay ti pandemya kadagiti dadduma a tao. Puwera kadagiti na biktima Ado mo, tinasayat ngayon pa na, lupay ado ti dakas. Ta siyempre, ado nga rin tinatay. Ado tinaawanan iti trabaho. Kano niya pa ditan. Ay nga miti sa bali abangir. Naka-ekonomiya na iti daduma. Nakasursuro na iti palangguan nga gininaw. Nagbalin analukay ti ima na iti babak na. Kat natignay tirik na daan nagipaburo iti kinabakdang da babaen ti ayuda. Ngam saan nga amin? Adulat ta dagiti saan nakarik na. Uy, Agpakasar nga minan damang daris iti barangay Gusing, agaw awis dadong. aya, Sa bali lang ti awis kada tayo di kasinsin kong agkasar. Ulila day jayan kat kayat na adatatang ken na nang ti mangimartsakan kwa na.
Kasla isuda ti mangyawat kan kwa na ija agbalin nga asawa na. Sa din ang tilugar da. Ija Ilocos. Sos, adayaw. Dama alugan tayo. Uray pa eh. Nag-process tayo di travel pass Ganun niya pa dito kasakulang. Para makitan to saan sama ka interesado ni nanang? Masadot sa. Sa bagay, nagsikor. Dahil tangarod ka. Masuron pa iti di Apay ka no adi dalakat mauray niya aglimpyo ti panawon. Siyempre, agganat damat nga tamang ruging ang pamilya Nakapangrugita ka no nga rudan. Aginaw to pa yan. Aya. Eh, siyempre, sambutan damat nga ta. Asaan pa ya tumambor ye buksit ye nobya Wan nga ta Iso ano maminsan? Saan tayo matababalawan ida? At damat rason ta. Wala. Sige, tenak man ni Jenda nanang. Mamigat kan tulat taditan. Nakalutak matiti pamigatanan. Di ka mamigat pa aya sa kamapan. Jay to na yung dananang. Adan sa may kape, abibing kay Jay. Yawitan kan tondong. Ay, panawan nakman ako na ako. Sa bagay, masaya at may. Sana Shakti officer of the day ito. Gusto na oras sa anak ama pa ni di barangay hall. I-concentrate ko man kit date ang surat. Sagana ko na ito yung laptop ko. Yan, mamigatak ko pa isa pa yaro. Yak ang surat. Ay, langlokan. Kay sursurat ko lang titulo to istorya. Nagsuyahabak mo rin. Ay, sa bagay. Agdan plat ko. Nalakanalip kasi ko na ito eh. Malagip ko tayo ko na ni Rosa Isay. Nimbag ka naman, mabalinin tag-celebrar iti birthday. Yun, andan agpaboda. Ay, kasi awal na ta, may parit kit na rin ti. Panagin dudupulot ti ado at tao. Yak ti distansya eh. Naawal na ti COVID. Lukas na kung may hindi ang dagponsyon. Ay, orelato marayo to yung ti makiponsya. Ang kurang ti sagana no basik ti mapartay. Ay, malaki, malakit nga raw. Hindi na sumot na katugangak ang makipumponsya. Naayat da ini ang makitabtabo na. Nakasana. Kastay ko lang ni katugangak Aguste. Pasit mo't ipanakiam muna ka na iti tao. Nangruna ka na iti opisyal ti ili. Gapo ka na iti ponsyonan. Naglatak ni katugangak. Taadot na kumpadre na politika. Ay, malida. Ay, iturog ko man pa. Anya di kinunam. Hintay makiponsyon, di nagtupakan. Uwan ka no. Datay ng opat kadatatang kananan. Kasla all in the family dayta na. Boy, kas barangay chairman, naawis ni tatang. Ken kas kagawad, naawis akmag. Siyempre, naawis kami. Kaawatan na kadwa kayo ang imisis. Kasla sabit kamin Saan asabit Tati reservation it invitation kat good for two. Nakaawatan nga agasawa. Mr. and Mrs. nagiti umatendar. Kasta ya? At the invitation na di barangay hall.
Tumabuno kami dagiti nangangatong opisyal ti ilay. Karaman da gobernador, kantay kumpadre ni tata nga board member. Miso maalagayam. Iso na lang, saan sa matabong ka na diya ponsyon na. Anya nga min ti okasyon. Kasla nala daw a blowout kapag ada si Mang patabalik bayan na kabalay da. Anya? Blowout? Wano dispedida? Adala amin dita na. Mamantay tao. Ay, patgan tayo ti imbitasyon. Ngam na distancing tulat ta Adam. Narigatan. Mapantayo nga upat. Kano saan samot ka no adakkel apadaya. Tadwala ababoy diyan sa gana da amaparte. Nay, imbag man ta ma'am. Imbaga kanyak di aglaklako ti agurong at aga nagtupakan. Nagisursur dito itay bigat. Oray basit la padaya at naawis tayo, mate. Pambara ka makisarasaritan taon kadamayaw. Sa bagay Lansaim to tay barong ko, tay sot pagbadaw. Narigat mo't ano di agpurmada tao. Awon outstanding ka pa'y mat nga raw. Day tangaro, isalsalwadak launay bakit. So adi ka dumdumlaw no kanayon ti papogi points ko. Unay daytan. Win mate, agpapogi na tao nga oresan apogi. Pang desmolar. Agad, di ka sanaw. Agkukuyog tayo itong nga upat kadarusa kang dumay. Winin usarin tayo di luganda. Pudno at distancing Tom. Manmano ti sa nga ilit Kasla nakababay na agad nga ruray. Da tayo ti front line. Kaunaan tayo asin mangkoy. Awan sa palit na luto at pagsasanguan. At daglut-luto ijilikod. Kaya, Dito'y kalaang Indak man iti ayan ni nanang. Sa pulam ni tatang no ayan na tapno saan tayo nga giin na dayaw. pinanawan ako ni Rosa. Ano Jak sa pulan ni katugang ko. Mapanak pala dita ka arubat ang punsyon. Agis tambayak iti store dita. Alright, awan-una ti umayagatan dito. Dapat talaga bin nga gastos nga na iti tao may kundigatan iti kumpurbi amasaramsam dito. Katadamot libre dita. Nagsanggirak ito yan. Manong, at dagatangam. Ha? Ay, awan na rin. Ay, kunak na dagatangam, nalakwan ka, sakbay nga isarak to store. Ha? Nagisara ka? Hiwan na, Manong. Nakman mo't makiblow out dita bangir. Ay, horay di da nagawais. Kaarubak mo ta mismo ida. Saan na kayo nga inaways? Saan? Ada kurkuripot day ta a pamilya, Manong. Kapag yan bilang amin kay, nga oray di da kami inawis aka, mapan kami latan. Kasta ya. Ay, da kayo ngay. Itala makita kayo dito barangay miya, nagtupakan na. Ay, makidaya kayo kadimay? Ay, saan na rin? Anda lang amin orayag katulag ko atao. Ay, kasta aya? Di, katulag ko atao ati makiponsyon dito. Aya? Ay, amo Manong. Awam mo kuti plano da nga agpabunar. Da nga min kabagyan may balikbayan. Isuti ng third iti igatang da iti mapartay. Yeah. Kinapudno na. Kinapudno na Manong. Mailalaan da pa'y ije nagatang da ababaw. Dandan ni saan da kumanga ipasida kahit kadagiti tao. Ipauragad ako man kahit imawag nga may hindi kabagyan may abalikbayan. Imbaga na nga umaymot lang. Kaya, Saan nga min ang natuloy ti flight na idikalman.
Iso nga, umay maglaang. Kapilitan. Pinartida mo laang, di baboy? Ay, basta gayam ti pakasaritaan na itang agpabunar o ag-blow out. Ayun, manong. Nay, makin istorya ak makin kan manong. Sige tagisara akon. Umalati waklabi 8 di ta punsyonan. Amangan no maibusana kaw niti maiwara sa panghaldawan. Nagaun-una ako niti barangay hall. Naitan ni katugana. Si Taranak nga ta. Oh. Imbag ano nakapangan kay di kalman dumeng. Napnapanam aya. Tasanda ka mo na nakita di orasan di panangan. Anda gayam ko yung nagtupakan na nakakita kanya. Inawis na hindi balay da. Ah. Ay kasta. Ada gayam mo nakita. Isuan nalipatan na kami mutan akadwa mi jay. Apaw, nagtaktak-takan da kalakit din na sinapsapol. Sapay basit ti sagana. Imbaga, ta basit mo ti timabuno. Ha? No di nakabinirbirok ni Rosa, nakaala kami kumamay ti kompleto aputahe. Gapuking ka. Dayjay, sang kapirit langan nga igado di na iparabaw iye sa nga kamut-mut ngayon na po iti plato anayawat kingkwana. Anya? Iso kapilitan nakibingbi nga iye plato ni nanang yu. Tatang. Kat nabsug kamot iti husto iti nangawisan di kayo muking ka. Nem imas ka di timpasango dakin ka ngam tinaiwara sa iye punsyonan. Ay, saan mo tatang? Namudala ko mga dikaran kaya sa itong kapiti panagpabisin ko di ka surong ko. Nay. Nasakitin na mo kanya kakatugangam. Agtantanabutob kan siya. Saan tatang? Nitatangkit di mo. Uray lakas lagong tito ka kaming tagong mon. Agpalawa agpabasay. Tanaglawa nga abutndan. Ano yan? Oh, di kagsaon. Uya, wandak pay. Yak ngamin mailiwliwag tibain ko iti kalman gapuking ka. Apay nga minaya. Binay andak latak ko man hindi sa andak makita. Day tangarod ket. No nagpakada ka kumangad da papanam. Di awan parikot. Adin, nakauna kami kumana pan nagtugaw iti lamisaan. Napalawlawan iti naabungan iti puraw. Di mayat kumati pisto mi anangan. San ket at ti lasim-simpukan mi anagpispistuan. Sorry, ano kasta tatang? Pakawanin da kaon. Wen, nung nukas jay mutlat aramidam. Saan kalangan asumursurot iti papanan mi apunsyonan. No adan tupay agpunsyon. Ay sos, agbabawi kayo no di kay sumurot inton blowout ni Apo board member German. Abay, ag-blowout ni Belmar. Agpartikan mo ayat ibaka, winunwang. Talon sa anuang kano ti padsunda German. Nikay, talaga pabunar garuda. Tanda ni pakanundan ti amin na taga-ile. Wala German, tas saan la anuang ti masintinsaan. Ada kano pa'y nga pulon sa akaldeng anaya po ni Jake Kuraldan. Paparsyanda kano dagi jay. Apaw, una yan. Siyempre, aglayos to ti pinapaitan akarnit duwang. Ay na, sa balin tupay ti pinapaitan mat akarnit kaldeng German. Kapukan akarnit nuwang kan kalding to ti pulutan. Ay, susa po sa naul. Sa naul. Anyan. Ay, ngam. Bayaman pa lang dayta pinapaitan akarnit kalding German. Ito man kapukan akarnit tuhan tiris pitarak. Saus, man tayo tayo German. Papaw. Awan niya, Ay na. agkukuyog tayo nga rodan.
Natayo amin nga opisyal ti maawis chairman. Karaman dagiti barangay tanaw. Kastaya! Ay, yak nga min nakita ti imbitasyon ni Bagbagama. Apay nga nyawid mo nga main. Diti ko maopisina ati paka-filean day jay. Pasensya ka na chairman. Naisigpit kumot ngamin ni folder gown. Ah, Impakpakitak ngamin kadagay kumkumpara kay di malam. Tapno mamati damat akaraman tayo kadagiti makun ko na abi ay pay. Barangay kagawad ko naman, chairman. Kasta, para magmong imbitasyon ni Apo Board Member Vilmar. Wala, chairman. Tapno maamwanda no kasano ti kinaimportanti tayo kini Apo Board Member. Kasi na kagawad sagmak. Itid mo to kanyak na diyang imbitasyon I-file tayo diti opisina ti barangay dayjay asurat. Alawang, sige. Isublik to dito yung barangay hall, chairman. Ay, ipakpakauna ako na, chairman. Te! Di kanto agungot, No apay abinurak di nakasurat ijay. Apakay turungan di imbitasyon. Anya? Kasano na ka? Binurak di nakasurat chairman Gustilo kay Kayabkab. Kat insukat ko ti Honorable Tirio Sagmak anagang ka. Anya? Nagan ko tinakasurat imbitasyon. Ngam insukat mo nga insurat tinagan mo. Ay, kaya't mo tabitugan ka. Ay, pakawalan na chairman. Ay, suray. Ay, di nakbitugan na chairman. Oren usahan ako na sumurot, kagawan. Agbantay ako niti opisina. Ay, saus. Mapukaw mo, ti kagudwat biyag mo, no agbati ka kiiden dumeng. Maikapis ka. Ora yun. Basta saan ka sumurot. Da kayo latan, kada chairman. Sala, makaamu ka Aywan gayam. Kuha. Agawid ak beetain nakagsukat. Pakibagam to kumakada chairman taurahin ta ka. Uy, ang mayat mo't na itasuot mo, agsukat ka pala ay. Dayatay ka no barong Tagalog ngayon no purumimi ang nakiparada ti pagbado may. Kuna ni chairman. Iso ang pa anak agbarong. Tapno makuna a VIP na tao. Huwag mo ta. Narikat no, agduoy-duoy kayo dyan. Tayo na po kagawad. Ni, kagawad duming. Di ka umay? Di ka mo't nakabarong. Agbati ako. Madit iboksit ka. Ay sos, layos ka no ti sagana dabiim. Ore pa layos akas layo landa, talagang agbati ako. Imbag kita dagbati diti opisina. May amaw no saan nga umay pull down. May mayat la ko man no kadwada ka kagawad duming. Ipiapay lang adamot kadwami ang medyo na taer Ne. Nagluko kan pull down. Kasla saan ka na taer Ay, kuha. Nataar ka, kagawad sagmak. Ngam, natataarlat talo adigos ni kagawad duming Ay, salbag ka pull down. Agbati kan. Inakawan na kan. Tintulay bagbagam ngamin, pulled out. Hey, uray na ka, kagawad sagmak. Ganyan na kita man nakiponsyon. Sapay. Kagawad sagmak, mabit lang! Pulled out! Nagsubli kayo! Abay, Umay kayo! Salbag kayo! Kay makidupudok iti ado at tao. Di kayo ag face mask kan ag face shield. Ang mga nuag sangpot kayo ito iti COVID. Uwan aya. Aywan, ay nalipatak tay apot ko. Uray anyat kun kunayaw. I-report kayo kan ni Apo Mayor no ipilit yung timapan nga awan face mask kan face shield yo. Salpag kayo man responsyon. Oray man lo. COVID. Terus, magisangpot lakit di COVID dagi ti man nakiponsyon. Kasano nga ta baga at nakatugangak. Nasaan na pa'y unay ang makiponsyon. Ay,
Tagtagay na po kaya. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Domi! Mabali namin! Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo. Di Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.